Tuni nikhoa Pathen thu in isei diu chu ahile Christian khat hina a Sabbath nit louva Sunday nit ho hi vangam lut lou diu ham ti thudohna ahung um jeh in, hiche thudohna hi achom thei pena in isei diu ahi. Tulai Christian tampin hiche nikho ho hi boipi angaipoi tin boipi khamsa hijongle, tunia hitobang thudoh hin nei ho chunga Pakai minin kipa thu isei uve. Ajeh chu hiche hi nikho thu meimei hilouvin, Pathen thu ahin, tunia nang le kei in Pathen thua ikisah boi loule ipi a ikisah boi ding ham? I topic uva ana lut pai ngal ute. Christian Sabbath nit lou ho chu vangam lut lou diu ham ti thudohna ahin. Hiche hin amasapen a ihet diu chu, vangam lut le lut lou ding hi Pathen khut a kingam ahi. Pathen khut a kingam ahi jeh in, Pathen in ahaikhum a lekhabu theng a chun, amimal a vang aseipon ahinla, koi tobang ho chu vangam lut a, chule koi tobang ho chu vangam lut lou diu ham ti hi kichehtah in in seipeh uve. Bible a kimu dungjuiyin, koi ho chu vangam lut lou diu ham ti thudohna hi kidong leu hen ihet soh kei diu ahi. Michonse ho chu vangam lut thei lou ding ahi. First Corinth bung 6 chang 9. Hiche ahi jeh chun, chonset hi ipi ham ti ihet them theina ding uvin, leiset a chonset hung kipatdohna mun, Eden hon sung chu avel in ana veu hite. Genesis bung 1 chang 29. Pathen in hitin jong aseiyin, Vetan, keiman leiset chunga muchi phung jouse le thing aga thei, amu nei jouse aboncha nangni kapedoh tai. Aboncha hi neh le chah a naman lhan ding ahi, ati. Pathen in aga thei amu nei jouse aboncha neh le chah dinga apedoh laiyin, aga thei amu nei neh le chah dinga apeh lou khat aum nalaiyin ahi. Genesis bung 2 chang 17. Amavang se le pha hetna thingga khu naneh lhan lou hel ding ahi. Ijeh inem itile hiche khu naneh ni ni le nathi teitei ding ahi, ati. Pathen in asemsa achate ni koma hitia thu ahung sei jou chun, gul chu ahungin, nathi tahbeh lhan lou ding ahi, ahung tipeh tai. Hiche hin mihem teni in jong asempa Pathen thu ngai sangin gul thu joh angai lhan tan. Pathen thu pehchah sangin gul thu joh apatchah lhan tai. Pathen thu tahsan sangin gul thu joh atahsan lhan tai. Sopi, hiche thusim hi vannoi leiset pumpia chonset hung kipatna bulpi thusim chu ahi. Hiche thusim a kona kichehtah le kinelna beihel a imudoh thei u chu, chonset kiti hi imadang ahipon, chonset kiti hi Pathen thu jana sasa kijahmosah, Pathen thu hena sasa kihetmosah, Pathen thu ngailou chu chonset ahi ti hi kichehtah in akimudoh in ahi. Adam le Eve jong Pathen thusei angai lhan lou jeh in chonset in alha lhan in ahi. Hiche hin Adam in jong se le pha hetna thingga chu neh lou dingin aphai ti chu ahet mama ahi. Ajeh chu Pathen in aseipeh masat demdem ahi. Hiche thilpha chu hena sasa bol louva, hena sasa kihetmosah, hena sasa Pathen thusei angailouna chun chonset thangkol in a-osah in ahi. Bible in hitin asei e, hiche jeh chun mi koi hile thilpha bol ji hena sasa a bol lou chu chonse ahi, ati. Chonset chu ipi ham ti hetauvin, ale tun thudohna chu ana veu hite. Sabbath nit louva Sunday nit ho hi vangam lut lou diu ham? Koi hile Pathen thusei ngailou jouse chu chonse ahin, michonse ho chu itin ama jongle vangam lut lou hel ding ahi. Hijeh chun sopi, tunia nang le kei jong Pathen thu muna sasa ikimumosah a, Pathen thusei jana sasa ikijahmosah a, Pathen thusei hena sasa ikihetmosah a, Pathen thusei ngailouva, Pathen thu palkeh ihile, Eden hon a Adam banga chu chonset thangkol a o ahin, hichun themmo eichan tei diu ahi. Tunia nang jong Pathen thusei hena sa a ngailouva naum khah le, Pakai minin tunia pat Pathen thusei ngai dingin kahin teme. Vangam lutna thei huhhingna kiti hi thilpha bol le natoh vanga ahithei lou dan kichehtah in Bible in asei e. Ephesi bung 2 chang 8, lungset man tahsan vanga huhhinga um a nahitauve. Hichu nangho a kon ahipoi, Pathen thilpeh joh ahibouve. Pathen in eilungset jeh uva chonset a ium laitah uva, chonset a kona eilhatdoh nau hi, ama thusei ngailou ding le athu palkeh dinga eihuhhing u ahipon, chule eima ngaidan le eima tahsan dandan a um dinga jong eihuhhing u ahidehpoi. Amavang Pathen ngailoua athupeh nit ding joh a eihuhhing u ahi. Ajeh chu athupeh nit hi Pathen ngailutna ahi. Keiman ama chu kahetai la tia athu nit lou chu mi jou ahin, asunga thutah umlou ahi. Ama thu nit vang chu asunga Pathen ngailutna tahtah a chomkima ahitai. Hichea kon chun ama a um kahi ti iheuve. Bible in hitia asei hijeh chun, eihon jong lungset mana tahsan vanga eihuhhing pau Jesu Christa chu ingailut uva, itahsan top uva, athu thua inun jeng diu ahi. Achaina in, Sabbath nit hi natoh vanga themchanna le huhhing channa hilouvin, eilungset a eihuhhing Jesu Christa ngailutna le ama tahsan vanga thungaina jong ahi. Ajeh chu Jesu Christa ama tah ngel in jong, Keima neingailut le kathupeh nit in ati. Pathen in lunglut tah le tomngai tah a ngailha ho jouse hetthemna phattheina boh tauhen.